19 czerwca wspominamy błogosławionego Tomasza Woodhouse, męczennika. O młodości Tomasza niczego właściwie nie wiemy. Urodził się około 1535 roku w hrabstwie Lincolnshire w Anglii. W 1558 został kapłanem i objął maleńką parafię w hrabstwie. Gdy po śmierci Marii Tudor na tron wstąpiła Elżbieta I, schronił się w Walii i przyjął stanowisko preceptora u pewnego szlachcica. Po wprowadzeniu przez królową zakazu sprawowania mszy świętej według kanonu katolickiego, nadal ją odprawiał gdzie tylko mógł. W dniu 14 lipca 1561 roku Tomasz został aresztowany. 12 lat przesiedział w różnych więzieniach. W sławnym więzieniu na Fleet Street cieszył się pewną swobodą, którą wykorzystywał dla duszpasterzowania i jednania odstępców z kościołem. Udało mu się także wysłać list do Paryża z prośbą o przyjęcie do Towarzystwa Jezusowego, mimo że jezuici nie byli jeszcze wtedy obecni na wyspach. Pozytywna odpowiedź dotarła do niego w samą porę. Gdy zgłosił się, aby na szafocie zastąpić błogosławionego Jana Storeya, którego skazano na śmierć, jego prośbę odrzucono. Jan Storey został stracony w 1571 roku. Rok później, w listopadzie, Tomasz skierował do Williama Cecila Burgleya memoriał, w którym utrzymywał, że królowa powinna się poddać orzeczeniom papieskim, bo na skutek nieposłuszeństwa została słusznie zdeponowana. Wtedy sprowadzono go przed oblicze dostojnika, a w kwietniu następnego roku wytoczono mu sprawę o zdradę stanu. Tomasz zginął przez powieszenie, wypatroszenie i ćwiartowanie 19 czerwca 1573 roku. Beatyfikował go w roku 1886 papież Leon XIII wraz z 53 innymi męczennikami angielskimi. Tomasz uważany jest za pierwszego jezuickiego męczennika na ziemi angielskiej. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, obchodzimy dzień zwycięstwa Twojego męczennika błogosławionego Tomasza, któremu dałeś nieugiętą stałość w cierpieniach. Otocz nas swoją opieką i wybaw od zasadzek nieprzyjaciół. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.